Cuaca yang berubah-ubah membuat daya imun tubuh berkurang. Selesai mencari takjil, aku memutuskan untuk ke apotek. Udah 3 minggu aku batuk gak sembuh-sembuh. Dan direkomendasiin sama teman aku untuk beli Herbacov, sirup obat batuk herbal. Mana dapat potongan diskon hampir 50%. Herbacov adalah obat batuk herbal asli Indonesia yang dapat membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Mengandung mahkota dewa, daun saga, daun legundi, dan jahe gajah. Di gelas takar ini benar-benar udah ada takarannya untuk anak maupun dewasa. Sekarang aku mau minum Herbacovnya dulu. Enak banget aroma Herbacov ini. Rasanya tidak pahit seperti obat, melainkan seperti minuman herbal karena bahan kandungannya alami. Cuma Herbacov yang punya kandungan mahkota dewa yang bisa membantu melegakan tenggorokan. Yuk teman-teman langsung beli Herbacov, sirup obat batuk herbal di Alfamart atau apotek terdekat.